wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala babut tayammumi utawi iki iku bab nerangaken tayammum. Wa syurutut tayammumi utawi pira-pira syarate tayammum salah satun iku ana telu. Ahaduha utawi salah sijine salasah iku ayyaqo'a iku yen ta tumiba apa tayammum ba'da dukhulil waqti ing dalem ba'dane mlebune wektu ingkana lamun ana apa tayammum ana iku li fardin iku krana arae fardu au linaflin utawa krana arae salat sunnah muaqqatatin kang den wektu-wektu. Bab ini menerangkan tentang tayamum. Tayamum ini ibadah rukhsah, ibadah yang merupakan kemurahan yang ditawarkan oleh agama sebagai pengganti wudu atau mandi besar. Ya, jadi dalam kaidah fiqhiyah al-masyaqqatu tajlibut taisir. Ketika kita mengalami kepayahan di dalam ibadah, maka akan ada kemudahan yang diberikan oleh agama. Ketika idza daqal amru ittasara, ketika sesuatu itu menjadi sempit, maka agama akan mempermudah. Di antaranya adalah tayamum. Maka tayamum karena masuk dalam ibadah pengganti atau ibadah rukhsah, harus ada aturan-aturan yang perlu dipahami. Intinya begini, kita ini sebagai orang Islam, sebagai orang mukallaf, sebagai orang yang berakal, ada ibadah yang memang mau tidak mau, diantaranya adalah sholat. Sholat dalam kondisi apapun ini tidak bisa ditoleransi, tidak bisa tidak sholat, ya. Kenapa? Karena dalam kaidah kuliah dikatakan al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Kemudahan itu tidak bisa gugur karena ada sebuah kesulitan. Contohnya sholat. Sholat itu mudah. Maka sholat ini tidak bisa gugur ketika orang masih dikatakan mukallaf. Wong ora sholat itu nek mlebu ICU koma, meh titik. Nek titik ya terus ana siaran ndok masjid. Nek selama dia masih ndok omongi jawab, kowe eling aku, iya eling. Kowe dak sing utang aku 10.000 nduk sahur ya. Walaupun dia wis kejet-kejet sholat. Ini yang berat. Maka kemudian karena di antara ibadah yang paling tidak bisa tergantikan ini adalah sholat, maka sholat ini banyak yang bisa dilakukan dengan situasi yang berbeda. Nek normal ya pakai wudu, ya berdiri. Kalau tidak normal, kekurangan air atau ada air secara hissi, secara panca indera kita melihat air, tapi secara syar'an tidak bisa menggunakan. Contohnya di situ sampean dikandani dokter. Nek sampean menggunakan air, maka loronem sakitmu tidak waras-waras, sembuhnya lama. Ini cukup 3 hari, tapi kalau kamu berani menggunakan air 30 hari, maka boleh tayamum. Atau ada air di tetanggamu tapi dijogo agar jipo dipateni kowe. Pancen ndek medhit nyethidel jitoke jeru kaya koron dan seterusnya. Akhirnya kan kamu tidak bisa menggunakan air, silahkan tayamum. Ya, kalek sampean itu tahu tayamum apa ora? Nek orang yang tahawun bis shalah, orang yang gegampang ibadah sholat, pokoknya angger awake lara ya ora usah sholat. Ya terus cah pondok ana apa ora ya karek delok. Lha iki ra sholat, aku lara ya. Apa hubungannya lara karo sholat? Ndak ada. Lara pun tetap harus sholat. Carane piye?
caranya sesuai dengan kemampuan kita, tapi tidak bisa gugur karena sholat adalah al-maisur, sesuatu yang mudah. Makanya dalam kaidah itu yang dicontohkan hanya sholat. Puasa Pak, puasa masuknya al-masyaqqatu tajlibut taysir. Kalau al-maisur la yasqutu, tidak bisa gugur, bil maksur adalah sholat. Maka diantaranya adalah tayamum. Kita harus memahami ini. Jangan sampai kita tidak paham tayamum. Nek gak paham tayamum, berarti jelas kowe iki nek lara mesti ora salat. Ameh dikondo sok nek wis waras. Bareng wis waras ora dikondo-kondo ke utang dhuwur ping 5 lho. Sok apaan? Sok nek meh mati. Akhire lali wong ora mati-mati. Nah, iki nek utang terus kan bahaya karena sekali saja meninggalkan sholat ini sudah masuk dalam kategori dosa besar. Lu sakit toh Pak? Lah iya sakit. Makanya ini kudu dipahami. Nah, di dalam tayamum karena ibadah darurat ini ada 3 syarat yang harus dipenuhi. 1, melakukan tayamum setelah masuk waktu sholat. Kamu mau tayamum, nggih Pak, lapo kowe? Kata dokter, saya tidak boleh menggunakan air untuk sementara waktu biar penyakit saya cepat sembuh atau biar saya terselamatkan dari kematian misalkan. Maka ketika dia mau sholat duhur, maka dia baru boleh tayamum setelah masuk waktu duhur. Nah wudhu kan enggak. Kamu wudhunya pagi jam 8 terus udah gawe sholat apa jam 8 sholat duha. Bar sholat duha kayak orang ngentut-ngentut. Ya bal-balan yang orang ngentut, ya orang nguyah. Bal-balan raup sholat duhur boleh. Bariku ora turu terus karambol terus sekak terus sholat ngasar ya kena. 1 wudhu untuk berbagai sholat. Tapi nek tayamum ndak. 1 sholat fardu, 1 tayamum. Ini kan beda. Makanya masuk duhur baru dia boleh tayamum. Aulinaflin muaqqatatin. Ya, dia tayamum untuk sholat sunnah tertentu di waktu tertentu. Contohnya apa? Misalkan sholat mau tayamum tapi khusus kanggo sholat duha. Maka kamu tidak boleh jam 5 fajar bar sholat subuh terus kue tayamum untuk sholat duha, terus jam 7 kamu sholat duha, tidak boleh. Tayamumnya untuk sholat duha. Ya didelok matahari sudah terbit atau belum. Nah wis terbit, maka karena waktu duha waktunya kita sudah paham, berarti kita tayamum untuk sholat duha. Untuk sholat witir misalkan, sholat witir itu apa? Ba'da sholatil isya, maka tidak boleh tayamum bar maghrib. Untuk sholat witir ya khusus ya niki. Jadi beda naik begini, aku iki sholat ngisa Pak. Berarti tayamum kita setelah sholat isya. Setelah tayamum ndok nggo sholat isya boleh, ditambah kesunahan juga boleh. Ditambah kesunahan yang lain juga boleh. Tapi untuk fardu 1 tayamum hanya untuk 1 sholat fardu. Bal yajibu, balik wajib. Bal yajibu, balik wajib. Akhdut turabi, apa ngalap turab, ngalap lebu. Fil wakti ing dalem waktune sholat. Maksudnya ketika naklu turab itu memindahkan debu kepada wajah, ini pada saat sudah masuk waktu sholat. Fil wakti ini. Titik. Falau tayammama mongko lamun tayamum. Falau tayammama mongko lamun tayamum sapa wong suwiji syakan hale wong kang ragu-ragu, hale wong kang mamang. Fil wakti ing dalem waktune. Iki wis waktune apa durung? Maksudnya ini sudah masuk waktu dhuwur apa durung? Maksudnya listrik mati,
tidak ada tanggalan, tidak ada arah yang bisa menentukan apakah ini sudah duhur atau durung, kok dia tayamum, maka tayamumnya tidak sah karena tayamum dilakukan dalam kondisi masih ragu-ragu. Wa in sodafa senajan beneri, wa in sodafa senajan beneri apa tayamum hu ing waktu, senajan secara tidak sengaja, ya, senajan secara tidak sengaja pas waktune berkaro salat, ya, secara tidak sengaja pas waktune karena gak ora roh jam, terus kemudian mendung, kemudian dia tidak ada arah, pokoknya tayamum untuk sholat duhur, duhur, tidak ora wis, tapi pasti tidak, ya ora roh aku, wong ora ana tanggalan, ora ana, bareng wis tayamum dikandani, oke bar apa mau tayamum, kanggo apa sholat duhur, wis duhur no, ya mbah aku dhewe ora roh, nah terus dikandani, wis iki wis jam 12:15 to. Nah, dadi maksudnya apa? Dhek tayamum, tapi dia ragu-ragu apakah sudah masuk waktu duhur atau belum. Terus dia melakukan secara kebetulan memang sudah duhur, tapi dia tidak yakin asalnya. Maka tayamumnya tidak sah. Titik. Walau tayammama lan lamun tayamum sapa wong suwiji lifa itatin krana salat kang pot, falam yusolliha hatta hadarat ad-duhra walau tayammama lan lamun tayamum sapa wong suwiji lifa itatin krana salat kang pot, salat sing diingi ora dilakoni utawa diinginane. Misalkan dhek wingi ora salat duhur, terus pagi-pagi dia tayamum untuk qadha salat duhur. Itu rencanane tayamum kan boleh wong itu wektune duhur qadha re. Dohwatan ing dalem mangsa esuk. Falam yusolliha mongko ora salat sapa wong suwiji ha ing faita. Tapi dia tidak melakukan salat. Engko sik sampai duhur. Hatta hadarat sehingga hadir, hatta hadarat sehingga teka ad-duhru apa salat duhur. Falahu mongko iku tetep keduwe wong suwiji, falahu mongko iku tetep keduwe wong suwiji ayu sholliha utawi yen ta salat, ayu sholliha utawi yen ta salat sapa wong suwiji ha ing duhur bihi kelawan tayamum, bihi kelawan tayamum. Au faitatan utawa salat kang pot ukhra kang weneh, ukhra kang weneh. Dadi iki misalkan, dadi konsep tayamum itu satu tayamum untuk satu fardu. Digawe fardu apapun boleh, tapi saya ingat satu sholat fardu adalah satu tayamum. Nah, terus persoalannya dia ini kemarin tidak sholat duhur, maka pagi-pagi badannya enak dan dia baru sadar bahwa meninggalkan sholat itu dosa besar, maka akhirnya pagi-pagi dia tayamum. Kenapa esok tayamum sholat duha? Agak, aku diingin orang sholat duhur, jadi dosa gede. Maka
dia niat tayamum kanggo salat duhur qodhoan. Paham ya? Salat duhur qodhoan. Delalah bar tayamum ame salat duhur, dhek iki ana tamu. Ana tamu jagongan sampai duhur. Sampai waktu duhur biasa. Pertanyaannya, apakah tayamum yang dilakukan pada pagi hari itu boleh untuk sholat duhur karena sudah masuk waktunya, atau boleh digunakan untuk sholat faitah yang lain? Maka hukumnya boleh. Kenapa boleh? Tadi satu tayamum untuk satu fardu. Ya, satu tayamum untuk satu fardu. Karena tadi belum dilakukan, maka dia boleh melakukan sholat duhur sing hadir pada waktunya itu dengan menggunakan tayamum tadi pagi untuk sholat duhur yang kemarin belum dilakukan. Karena dia hurung sida ngondoni sholate. Jadi konsepnya sholat fardu satu tayamum untuk sholat fardu ditambah sholat sunnah sakapoe. Ya, misalkan kue mau tayamum untuk sholat duhur, bariku bar sholat duhur kue sholat sunnah, ora apa-apa. Bariku udah gue maca Quran, ora apa-apa. Satu tayamum untuk satu fardu plus ibadah-ibadah sunnah sebanyak-banyaknya. Karena niatnya untuk fardu. Asani utawi kang kaping pindho iku ayyakuna, iku yen ta ana apa tayamum, ana iku biturabin, iku kelawan debu, tahirin kang suci, khalisin kang murni, mutlakin kang mutlak. Tadi istilahnya debu sing suci, betul-betul suci, mensucikan, dan khalis murni, ora campur, misalkan ora campur gamping. Jadi memang betul-betul dari tanah. Lahu iku tetap kedue turab gubarun utawi bledug. Jadi cara sing gampang apa? Cara sing gampang pokoknya silahkan tayamum dengan tanah yang kering. Nek tanah sing kering iki mesti ana bleduke. Itu gampangannya begitu. Dia ana bledug itu mesti tanahnya kering. Walau bi gubari romalin, senajan kelawan bleduke pasir. Iya ana khilaf karena ndok gone kono anu bleduke iku bledug sing mambu pasir gak apa-apa. La romlin ora pasir, mutahammidin kang murni. Nek pasir murni ndak boleh. Ya, nek pasir murni ndak boleh. Tapi nek tanah iki mambu pasir sithik-sithik, nah ini tetap diperbolehkan tadi. Tapi nek pasir murni ndak boleh. Wala biturabin, lan ora kelawan lebu. Wala biturabin lan ora kelawan lebu. Mukhtalitin kang campur bidakikin kelawan glepung, wanahwihi lan sepadane dakik, nggak boleh. Makanya tadi ada khalisin, artinya campur karo glepung ranto. Wala bijisin lan ora kelawan gamping. Wa mustakmalin lan lebu kang mustakmal. Wa huwa ma'alal udwi. Wa huwa utawi al mustakmal ma iku lebu alal udwi kang tetep ing atase anggota badan. Beda kan nek banyu itu anggota tayamum ya. Alal udwi kang tetap yang dalam anggota tayamum. Jadi jedok ini tangan, misalkan
ndok gone rai, lebu sing ndokne rai ini sudah tayamum. Nek air kan belum. Berarti lebune sing ndokne rai ini sudah tayamum, jangan sudah mustakmal, jangan digunakan lagi. Au ma utawa lebu tanasaro kang rontok apa ma anhu saking ma alal udwi, anhu saking ma alal udwi. Jadi itu kan kalau kita tayamum ndogone rai. Ndogone rai terus lebu sing ndogone rai iki tiba rontok, maka lebu ini masuk dalam kategori lebu yang mustakmal dan itu tidak boleh digunakan. Gampang ya, karena memang lebune tipis, ora lebu sing kuwandel iku jenenge raup lebu. Makanya lebune ditipisno biar kita ini tidak keliliben. Yang penting diketok nosek baru di. Nah, itu cara yang paling efektif. Besok ini harus dipraktekkan ini. Asalisu sumakola asalisu al ajzu anisti'malil ma'i fihi.